Talo whare o palo o i o e wa whiu mai. Te o tātou tūtū mai. Mōri o mai i sā o la kaunga. Sunga i a wā. Whetalai o tātou o i o Iesu te riso. O au nei le toi tū ma le ola. O le whātua tua mai i a te au. E ui lawa ina oti, ai ora lawa ina. O tangata ora kumau e whātutua mai ki a te apu, e le oti lawa e oko i te whāpau, amutia e whanonoa, awa e whaamawhana whanaima i a kou. Awa rea tuatu whareo kou roto, e au tau whātutua i le tua,
ia whātua mai whoki ia tea. Tele mea inu nofo ai i maota o lopta maa. O le mea e te nofo ai, o le atua o le whāpapau lea. O i o laro whoki a ao o le whāpapau. E le mawhaia i le oti, o le ora, o angelu, o alii, o e manurosi, o mea i nei ona o mea atari, o le mauarunga, o le loloto, o se tasi mea na whaia. E le mawhaia i mea, o na whaatea e se ino mai i tātou le alofa o le atua. O loo ia ke riso Jesu lo tātou alii. A wai le aise o la mo ia lava. E le o ti foki mo ia lava. A wa a whai tātou te ola. Tātou te ola mo redi. Pe a whai e oti. E oti mo redi. O le nei. Pe ola pe oti i tātou. O ta ngata lapa o redi i tātou. A wao le mea lapa lea na mali wai ke riso. Ma ua toi tu mai. Ma ua soi fuai. Ina ia whaia o ia mari. I e uoti a toa mai e ola. Lau sunga to ina te tahi o Sauniga. Manu lau whainga luenga e pai o ai no lua uo mai masani. Lea o tangu mai le sunga le oa. A wāra o na Sauniga, maro whāroara. Pātei atu le sunga i whenei ki tāplangi. Ia mole o ina mai o le sāo lana whauna hapa. O le awhanore nei, o le atātu o nala i nalo. Ia o le awhanore nei o le atu. Ia o le whaiteu o le tātu o kulenga. Ia o le whaitua o kulenga. Ia a toa wale whaiteu o le kānesia nei. Ia e whātinu wha. Ia e ron whakoe moe a o lofa ai. Mo gana o kaura hapa. O toa o nei mawhtanga ki nā. Ia a toa wale whaiteu o mawhtanga ai a peko.
le aso pa ia o le tu. Ai tu rai atu le ama manunga tu mai. Na wa au mai e whare tua ia rita, e te wati le awanoa. Se whaleo atu ai, te whesoa soani e tinau mohinga, e mafu tama tinau. Ro tātou o wai whatasi, ma mātou tina te ina ia te mkisa whanau. Ia masio fōta mai tāmata. Pa ia nao le lani, e le lani a e pa ia. E leo o Yesu whautana. Lo ia e whare polo tō whika rātou te tau sia le lani e ana tenta. Le fio le aloni i a fō. E maanu se leo e au e whatoa. Mea masani anu. Alo whahangani e o tina lo purema i lana mawhutanga i tina. Te ori nei au kone mawhutanga leo a mea i leo tōsi utama. Tala mai i lani i normalu e leo tua. O ia nana fōaro. Ia o ia fui na titoa i sea. O ma mea tere malama sio tātou tamau. Sunga i leo a. O se lo wha mauri o la tina te ina. Ia e mesio le maatanga tina o lo wha aloaru. Tuina te utusi na. Wha mea lo wha atu e tu sau. Pea lo wha mawai o tama o lo te tori. Toru si lau tana. Amato upole a fo. Oh,
whakatei atu. Koe tua o le whengai na tārurangi e tusa o le whaiteu o le mawhitanga tina. O le atatu tāpua i leo. Come to me, all who labor and heavy laden, then I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and lowly in heart. You will find rest for your soul. Time to time. Le tua oil for le toi fausia le tangata. Le oli ma fa no fatasi ma le tangata. Le sa mapani fatasi mo tangata I tengi le tauta le puai. Le te si tia e ma fa fuanta I mātou pe a mātou le la mātia ti ngāo le ora nei. Ka mātou boto mai ma le loto mamamo ma le loto ti ngā. E a we atu le pese a lofa. Lea, fio mai. Fio mai e te puluina I mātou I loa lofa tu noa. Le o mātou whakangoina loa malu le benei. Ia vi ia I alo suafa e o I whakaparu. Amen. La rei laro. Ole a tātou I atu I le tua I rona mi inga. Ese o Sauniga e EFKAS. Mi inga o le tua.
sue lutu o le sunga i le awao. So soani tonu le ka le sia ke i Sydney. A o le awao i le Pulemau i San Francisco. Ma le mtanga luema i California i Lutu. A o le awao fo i o EFKAS. Lau e ka le sia awao. Te minei o le awanoa lea i tātou mōi mau. Mate mōi mau i whaitua le awao. Whaitua i a tiolini. I a sue lutu i a uma. So lea mōi mau whanau. Mōi mau a aina. O leo la awanoa i tātou i ka le sia i nei. Tusa o lau tō mawhitanga. Ia mese, ia mō, au mea mo mai o whai o mō o roto o awanoa, tala au mai e mō i maru, ko e Sauniga o lana o kuna a. Whautuanga, le whakinua mō i maru o tātou tina, ia o roto sa afiafi lea, a no maru le au mō i maru, ia to telefo i nisi fia mō i maru, a rua minute o mānei e fo lea, mōri. Ia o whautuanga lea, aro i le tātou mōni mai. Pulemau Tavita Solofa Lutu Pulemau Faaleaiga Ya te sema luas futua tasiiva vai tolu Lau paitau watu yai. Watolu sifurima nei o tasama. Tasima sina. Maaso elima. Ma utai ma roma tama. O nene makutanga. Ele haya se makutanga pape. Ele misa. Ele o faina a misa. E moa mai ai ia a onga mole luna o Pulemau o se tama e alofa fai tama tausi patua fai tua fine fai uso alofa luna aina malo ai ai mesina na EFKAS. O le amatanga, o le nei mafutanga, sa iaia le atua. I mea uma e ui lapu, na iai PSC, ai tō mau lea le rofa. O Pulemau, sa ia ngalue, e tausi ma ia hau nei mane whanau
Pāpea sio tina o tunu mo sa mo awa malanga mai sio chomani papa wali sio chomwe sa i chomti a o mai tawa tu mai tau sanga sa tausi ai nei tuma I lo tina mahai sia o fana dua sefuta sa paina luenga lava na ia usu o te whainga koe. Ai tausi la whanau, sio tina. O le ala wale uti uti o se nengi mo. Ai whahari mai la ona o mata. Ia, o Pulemau, I le maa o hako mala whana. I le lo tama kutuaya. A oi a I le aonga. E tua mai le haonga. Nau mai la ia pa ai po le ali mea ai o luma o ngā use I tulo. A wa maasani ana I tameti. O le supo lava te tamu whai. Ia. O la ia lisi aso. O whai atu. O mai. Whai tu mea ai. Ai. Ai o. Telefone. Lato tamam whai. E lia fia ai mātou to e whai po I māma supo. Ia, ai whamei na tamam. Ia, awa ko pisa. Ai tu e pere supo. O na whai a māma. O te mawha o ngaina. Alala me ki kausa me I o po. O le whai tama ni hanga I o ni. Mai pia ai mātou whai moa E ti ngā lawa na le aisi tupe, e mō se pusa moa. Ai alu lawa sa ili. Pāpea I le moa, e moa. Na saula ia pe mānawa mai wa te alwhāta o mai, o nā tāre lima. Pā mai pusa moa. Pui whea pui, o le ana. Mai o me ai sa pāna. Ia, nā me ai mo me ai au tulei, mamo moe. Ana la papa vera ko me ai mai oi te fa maria oi ke la bala o ka fai le ai se pa ia ni vera no le me ka sa aku lo ko ai ia mam e te fita sa mi sa me mo me so tinha de ai vai de me ai se pa e li fa ia se ki la ia tu lo me ai lunga. Ia, mi fore ai. Sao whai roa na I e ta. Sia whaina. Ia, o nana me e au ta pātu vai o laka ai. Mai, se, te pisa fo o e mam. O le me pa maru se tino to ina. Ma ko o ia le lei. Ia, o le whanu vai luma se tulo. O se o tau noa. Ia, ole, o nana, pai tamini la mangai, e tu I ero na fatu. Pa malo se foi o na ibi se tu lo. Pea, te reia, ngā ruenga. Ano le musfamtala. O Pulemau. Ia pai atu lota. Io na usu. Ti nara vamo pai atu. Mana yo na chupati. Se, pai ele su le fionga la lodi mai esta le pai ta meia ai o ma. Ai. Che le poi me si uso. Ia me. Ai la pai a kala so ma. Kani la pai o ele po le ana me ki mo wa. Ai ma lusi talo. Talo o Tavita. Nā mai temi, I le alus whatsa. Le alus whatsa. A o whanau yanga nei a Tavita. I le tuspa ia I ona mawhawhaunga. Ia o nei nei. Le halala tāna whai atu. I le mamau. Mahinga I le atua Tavita. Ai nei. Wana mawalon tofiti a kone o I tule. Ai. O naunga na I ona matua. Se tumo, ia halu le haonga pai te au. E sui, so tulanga.
uma suen nena kai ayata to shonos kativesa la uole pai su la tamana la the studio the ma studio vai tu kativesa Jadi umanama tasanga umanama malanga tuaito ina maloma tua telefono ole na tala la mane faya ya pula ali Tavita wa fe entu wajina de na fan ai amate ya ro ya mai awala ka tama tina de yo te ia afan sauma mato ina vai e fata riete o le tu tamata a e la mona lo fai lo ne tau sama te uma te soi fu tama soi fu vai tu me fe hatu e la sana ile a mai ba benga de tua e ese awara tamata ma awara no sauna ia e a mai sa tama o Pulemau ile lua afi lima o no fatu al mato ai na matini na o au maia a vai tutu o leia ti vesinto afia on salo o fai atu la leia oi fa fia no ba tu na o nei tu spefia mai dei osia de Leon sama. Jadi resam, saya baik tu sekarang ni belum sama. Oh my Lord, ini dua firman ini alaro ini sucina nusa ini makai. My Lord hanya, ini apa cuaca? Olah fana yang kau mai baca. Aku baik tu. Afiafi, dah buat Pulemau. Dua dia, ini dua firman dia. Yang tak betul Pulemau. Ada nak betul. Nah, angai lok cina ini lah. Ini nah tak betul Pulemau. Oi, dia lupa dia cuma nak. Dia faya tu ya, kalau awai jauh ya mai ya mana dia tak tahu Pulemau. Ya mai dolar. Sini ai on awani tu mau mai mau Pulemau. Yang lupa dia ina. Wah ini si mai pat. Ini. Ya wani ni. Wah doa lah tu baik tu. Pulemau. Contohnya kolon air itu de alam mai fatu lah. Ai ni matu sauna ni la tua ya uso tu fafi ni. E mana ola vai e siria tulon sauna ni. Mana yang cong yang buat foi on va hadilan sauna. Ya, ben fatu la utara. Di maliwa son tu fini fa alam sini ini si mai ma Pulemau dan jangan tu ini siapa sama ai phải mai ma awak ngofoi ngau kita boleh mai ya ala ngapa you lu dai lu ini juga mau faham ai sao là ai phải ya tu ini ya na yo no Israel ni masa. Oi sorry. O fe me tantan wai o Yesu. O pa fo ninga mai. E dei semi lo tinga ama tua e au de lei de o re. O me ya.
o whainanga si mea askama, wa di mo vai lai o tu akipuki. Ia, alona nganga. I fia pai mea dei, o rona ahina. Malo o ahina, a mesira nai pāsina. Ai wal ne mas tai tere mon mau, si fia mon mau o si o tonu. Ai ora tato teni, o te lofo, o ieni si o tenu. O mai ni. Ia. Oi manisi mera fia tāua. Na wa moa no na tofi a o. O te neilo a ina ua whai shona uso. O ia rea fia supe te hawa. Ai o te nofo ma no whai tu e o. Ma o tau ma pai. Ua o te i lava tau no mai o sua supe. Ia, wai ei le tato suri. La a supe mo suenga le hawa o sosoani. Na no. O whai o te whai oi. Wea no whanua. Ai le te le whai mai. Ai whai mai. I le whatane se te imisesi. Pea ku o. O nā rāwa e loan. E le whatane o te mene tua ia. O mea mea tua. Te i wane ma whai o na o whaia. I le ngā ruenga. Nā o a. E le o se tangata. Ono sa e babiana templo ya e ma ale o te fai ai pa mo ya e wi ile o le te le o le wa onga ina o o to fio wa o me ma ya o ya e le te ba ai la ba ya o le ma te fa no o sa no mai e te ai mai e le alo ana tana e mai fai mai lo fa la tu sa fai tu ia so va fi dan fai ta tu sa e ai mana ola pa e a e son so fi de mo wow ia la vale aso e vidi wow ia ni ma tu sa mai o mua la mai tu ona mai tu mai ya dai e o fo ya a we toi ma au mai ni sfan a mai son so ya parti ya fa la bla ya ka ko me ne fa tu ta ai lu ngan fai no o fanga wa fio te fanga lu na yo na wi ma si me e hula ala o ia malan pana o ia tia. Ia, me kato i me tau sa mia matu o nei whane eina. Ia, e o kara mua o lia. Ia, ala o kam, o le steak, o le lobster. A whai a kuka. Dad, wai kau kanga me kato sa mia. E o ka, ia am whai eina ina kini o makoni. Ai whai me lang kara i kia. Oi me masangi kamotang. O kamotang ni pa penga ko kingi mo. Ngade la ko kingi ko fuda sami mo me de una. Au e ke ave fa kau ia me. Wa fia kau sanga ko mo sai. Ya na family si. Agora me ia ai mo fi. Oh. Ya. Si de mo pa. Tele pa mo wai. Ai sa pinau mo mo na mai. Ai na ni mo ai si. Se le ke. Ya, alu ma. Os le buas o su tot on vai. Alu. Sa le buas se fudu di. Ma oi. Tapa whanga te resa nā ro awe. Fo I mai roa, a lasi lo stro. Ia ana kala ia te a. We e wa aina e. Mai. Ea. We e wa aina e lo whaarongta. Anga e kausami me airo ke fia. E ke le stro. Whako. Ia na kumwere whakaika.
Ina o mua la o listo. Ele ia nei ta mama. Na stara no fia sa ta mo mai. Au ai. I tangata la o no. O ai. Aktama. Ante pa mai mo tama. Wai ka ro pa ana la i. Na wa na tua kisi ate apa mai. Seis pa pia o sawa i se o fori. La ko. Wala maua fori o si fine. Na antara ia. Ele fai o ngā musta. Ilana ngā dua tono le Malaysia. Ele longa se leo. E ho te apai matou fono. Ia. E tau alu steli o faiso na munatu. Ai, awai ai e sa paia na ia. Mea mana na awai e kānisi. Mana pai te a. E ui la mana po ule na tau matutama. Sana mapita, olanta, tia, ye efa o tato, ye efa o ala kane, e mai, ai me kanisi, te tau fai, ele o nane o motivo tamata, ele lo me se silo motivo, ai ali ai lo sa me fai, não nai o tamata motivo, vai a la tau mawhai. Ai whamalia e foi oi. Pe a pe le tutusa la unga due. Ma mena e whaia. Ia ai whanai. Paua nele e tau si pia ngau whai se au. Whai tuma le kalisi. Ia waa fo e ni winga. Mani se seo tama. Ia. Ia tua. Ai alo whangiere pangaro I mingoto. Alona ngana e kanesia mana ya agora lemos contra e manu me tele me suma tolinha e amo suma parte Dia kita pakai ngai ya, pakai tai cuma, ai misericórdia se eu vou mai, ele tô falando ainda, onde nem tem, é muito movimento, é só tem me tá de ter fumar ele, mas só tem me foi estou no lá, não é carecia mas Ia manu ia tele, ia moase, sona no foa. Ai ia ora ne tina, patawa, sia fana, soi pua, ono pluso. Church, hallelujah. Yeah, all of them good. More Daryl Paula Aloni. Yeah. Shut them up. Complicated relationship.
hard on me, and this man went above and beyond for me every single time. He always bailed me out of situations between me and my mom. Just gave me Aso Sa ikali ako ma. Putama. Kami solo ako ma. Kaya, kakakong gusto ko ma. Ano ko fight? Kaya, lumuluwa kayo, gusto. Memang puesto tomado e as fanau uma por fim não was fanau não que os povo mas aí eu não falo assim tomado aí ela mas não monge me porque eu não vou ver então só não me disse coisa não que eu só faço eu vou fazer uma coisa não que eu não ia o café mas porque eu mas é só o me campo eu não porque o malo que por un los fama siempre un malo nos fama su fin la ropa foi nada e com me foi lá meu que se eu for que fantar um pouco de coisa né vou ficar mal na missão não aí não deu Nesse que eu faço uma fanal, no Iones, no Destiny. Só que ele é o que diz que uma, ele é o Venera. Aquele o que me macalmou no seu tomar, eu falei show aí, posso falar comigo. Ali, mas Aso Sa so fanau uma pausa que dia, né? Eu não sei como foi, mas foi que mais que é o que fiz para mim. E logo então, confirmou, nós estamos para Chile. Lapa, olo imo o afiafi o toanga, sina I taanga, tavita susue lutu pili, o a ore tini no lua, nao a tavita matikoli. O a weke, eu sini no le pane whakama, a vika utia. Ka awa foi I know it disagree me except Olimpia Polina elo tem a finança la venga yo pingo eu vou para pela só aí a fiar onde foi ele kaua para no mai ko ele kaua mo ko pia pingo ya malu pai eu como lá tapi sekarang kali dia kalau mau kan kayak aku yes dad yes mom no dad no mom kalau aku mau kamu lang buena mas kok baby aku papa udah mau sama woi Chica, hablo con ella, oye, aku sedar, saya kan kami ya,
mo for dia kama me o dia ka. Ai, afi. Ole, hao mo i o ngai. Sa para mo wan ma lo si fa e lu me ai has. Amai. La mo de o ma na vai ne. Ne fialo. Thế có sao ấy? Nhà này nó sốc cúp thì no big fun, you know, joke around now. Cara kami, kalau masanya fine, oi kalau fine semua, sama kau, si bawa, lo fui boy, ya. Jadi mana lo que va a ver ahí lo menos te digo ya sí es que piso kuah hoy no ano halwa fa ka lo pa ke ya lo pingo ya o ya thank you dad ya apa ini tapi go ya aku kira ya ni fa fa mano la po my dad oh ya aku yang ngalo pingo lo mangkon me ka mo fight tapi dia ngalo Fengkalan mau sama macam istilah apa sahaja so far macam istilah apa macam relationship Allah relationship macam oh dia dapat ya Lilo, no. Amo kaya ako mamawan siya ko. Alam mo, ako ay suspend kaya ito eh. Ako kita. I'll be fine. Similar ba din may moments na ay kaligid ng buha. Amen. Ano, pagkaon nga ako naman kaya sis. Oy, at singaw, sino? Ay, may sama, may sina. Mama. Lafa mo din may lefing yan. May atan. Say, fay, pala may mga osa o fin. Kuha kin na. Ay, kung fay lang mo may. Sabi mo, dad, nga pa siya sa kuha. Wah, mai. Okay, boleh ni mamu kena dia bisa kupe. Ya, aku sini ada pada kau sebenarnya. Nak offer dia ni mai oma. Ya, orang ni nenya oma, ocho ina. Ese no need ocho. Maybe hey papa, we're good. Are you sure? Yes. Ese me need it. Cara masa ni dapat ni satu cuci. Papa, ni lo que tu si le piaina es para ina de hipachi o el cielo. My papa, all I need is hipachi money. If I love her, for that I love him now. If I love him, my oh dad, ese llama no nada Solofa. Eso sí. Lord, hey, ele say, lima mal. Olha, I was sending you your tea. I said, "What he love?" Ya, foi ele lava no caso. Vai lá, isso Espanha. I know lo e o ma lo nga ya, me wala pa lo Pulemau. Al bela le mo fa me mo sa pa lo man. Yeah, Dad, it's not a goodbye, you know. I'll see you later. I'm tired. You show off and it's you,
I love you forever. Manuia no maranga. Oi, sorry. What is that? What am I saying? I don't know. I mean, I don't know. All over you. O sana no I. O my fan now it's so far. So lo stiano. Yeah. Martin and TC or the same job. Matamo, yeah, Omaha. Omaha, I can't find more from afar after his dad. And I really love it for you. I'm like, hey, show a thing for you. I'm yes, Dad. Oh, my dear, my low local. If I love him, find more, don't tell me, Omaha. Find more, show so. A bear, oi, I'm not feeling so okay, I can't be a couple. I find more, I need some Omaha. Yeah, there, if I go and get something, yeah, Omaha. Mana only for you. Omaha, Charles, are known to Italy. Oh my God. Why not? Yeah, pag sa ilaba, may ginasto. Don't worry, I won't take my pencil. God is good. All the time. Olo'ingoa o Pulemau Tavita Solofa Lutu. I am the baby out of the all four, but also the tallest out of the girls. As Afi said, all four of us have our own relationship with our father. I was the spoiled one. Afi was the baby, yeah. Don't kuha Afi for me. What people are in? Fabiana, kaya what people are? What is title man? People are. Every day when Dad gets off of work, they say, "Feel me, I should come out." Young co-workers. Ayaw ko sa loob ka mga ng kapal. Ho, iloha. Dad, what do you have for me? What do you have for me? May suso sa kalima. Namin yung mga away. So kalangay nga. Wala ko yung mga nga. Kung i-find mo, so kala. Masih mo wila for a while, I feel they're jealous, you know, because they had their time and their turn. I Daly wila, I get. I love you, Daddy. Thank you for being the best daddy. Thank you for taking care of us. Thank you for loving us. Thank you for protecting us from Mommy all the time. And if you weren't there, Grandma, Pulemau, those were our protectors. But to his family and friends, thank you for loving us. To see you later, Daddy. Visit us soon, but it's a see you later of time.
Hello, everyone. My name is Denise. As my husband has said, I'm his wife. I just wanted to say that it should be a day of celebration. He was definitely a good man. I can testify that I was Hispanic, let me just put that out there. He definitely loved me, and he made it known. One of my fondest memories is we were at home and we were just hanging out, we're just sitting there watching TV, and he's like, and I'm like, why, Dad, what do you need? I'll go get it. He's like, yeah, kaos everybody. So we go to the store, and he goes in and he cashes in his ticket, and he probably won like maybe a good $150. And then he's like, I'm like, yeah, he's like, yeah, his ticket. I'm like, and so then he gives me the $50, he's like, Moses, he's lucky. And I'm like, he's like, but he had a way about him, and he definitely made me feel included, and it's something I'll always keep with me, and I just want to say thank you to him and the family for accepting me into their family, but he really was a good man. And I mean, as we sit here, it does hurt because he has left us, but he's also left us with memories to remember him by and to keep with us. Amen. Yeah, I'm more than I se vai foi fez uma pelo. Vamos mulher passar o cuia. Olo imo. O vai chuchu. Tiori. Tavita Solofa Lutu. I lunga la o te paswanga, o mai tutu tio ali sui lutu. A makwa a moa words. E makwa alwa shuka maku wai papo poi Tavita Solofa. O hawa foi. Ai moi e tu oia. Ai moi spontina. E tolu lava mea. Te mana o fata o e na shuta mamoneas. E ave masife a umo tatuma. O shuta ma. E ono winga mali. Shuta mai ang malu to safio. Malong to shuta ma gusto matalo. Hotel Maya le, so it's basically in English for those who don't understand Samoan. My dad was all about joy, peace, and love. When it comes to joy, growing up, I never knew that my dad was broke or had little. I never did. None of us did. Because every day my mom and I, Oa'oala, e loa ole musika olo imo. A oa'oala e vidi so ka maa so Onga o ke sawe, e kua kule ulo supu. Ole supu moa. O vidi o supu mo whakari se alu ula lang sika le kifa. O ka moelo kua whaonga kifu i kua muka. E kua muka.
E me ngā pe wala e lua kuka I ka reiku. Ia o ke kama me ke se ia o ngorira wha pe mwhero ke fo. O wha te. Koe whai fo supo mama. Pamai, se vai. O sa ia, ea, lani ki whiai. Whiai se whai mua. Pamai, se rei ruki ngā, pa e whafu. Paku, ngau wharong ko le rasa ko. Paku, le rasa mama, pa pungi ke fo. Ia, nā me whai. Mai wale rei. Saur whai, mako wō. Our daily routine e mai whare ko me ngā onga. Sa o sho tina e I whainga ruenga a wā na musuro ta mai e whainga ruenga e ngofu tau si mātou. E uma mai rea onga, o uma asa o ni aku me ai o mako. Sui lava, yeah, ai being homework. My homework, yeah. O lai o I whiau, pa mi o ma homework o mai ai, e o mre o whai whiau. O au no, o lawa leia, o leia kure o ki ngā o pai. Pa mai a ruka la urara o kere o pera iei. Ya, o sa lai o, pai whai o homework, pai kau whai kau o kusi. La kunga la kār wha maa me sho kama. E sa lo sho kama o kusa lo. O ia whaasawa o mai o whia o e whai. E whia e mako ai ma. E ui lava kera kei me whasin e mamako. E rei kai o lima koe ngai a mako. Se I longa mako I asa me o kai. E rei rosma o whia ai. E re ke kari whaari no kōringa pake o whiu. E whainga ruenga sa umu. E kau si mako. E hasa fwoi sko ingo. E o whaisho tina, anu bingo ewa. E la ko mika miki a mako ria o e la he mako. Maka whaonga. This is where we find the joy from him. Is our time with our dad. When mom goes to bingo, we sit around, we huddle. I mako joke. The type of relationship we have with our dad, we find a friend in him every day, but we never cross that line where you have that respect. I could go to dad and tell him about something like hingai loko. Se mea si whai a kika. All he will say is, ai, whamalo. Because forgiveness is for yourself. It's not for the other person. Ai, whamalo e tunakana. Sa loko mea o whiawhia. That's where peace comes from with him. So se mea kopula koa I ngāwi, drama, anything. E o wai whalongongo ke whongi. Whalongongo ai a kare laka. But when I asked him, Dad, wala mo kupula wha mea? Me se mea o. It's okay. People judge my dad. Because he never went to church before. The man you see here today never went into a chapel, even though the chapel was right above his house, back home. He was judged because he would drink a lot. But you know what? Substance is not bad. It's you that controls it. My dad drank, yes, but it never affected my family. He always knew how to control it. And I'm grateful for that. We prayed for him to change. My mom would always tell him, you know, me
karika, lefu o festival stakili ai fa mai, mam. E siri a uri mamalo loko lo molo papa e puro kan kale o puro. Ama kale mamlako o puro. E ila mamalo ko mamalo loko lo lako o puro ila fa ya. Yeah, that's what he says. And he always says, you don't just find God in church. God is everywhere. So as I'm sitting here in the kitchen cooking for my kids, God's with me. So that's why. Okale lobster. Okale steak, I don't complain. We don't complain. You know why? Because he did this thing for us, especially me. When I picked up that phone and complained about mom's soup, he went out of his way for me. It's the least I could do for him. When I run, was getting booty there, his mommy, I have been thinking, oh wow, one more than I could have been about. It is so out of cook. I always like a woman for a cook. So that should count, right? You know, so when it comes to love, my dad would love anybody unconditionally. And it shows today. With each and every one of you who took your time to spend it with us to celebrate his life. Yung aso muli-muli. Kafia dad ilifin from my COVID. I ole ba yaso waki ashokinga I think maya bai. O ika kere ya we. Why say that? Wa wo mga usar laku fali. Aku ha kemi angi fali. Oh dad, I fai kong thinking of for ma. For me no. Ore ma no mai kong I nga mui fai mai uri rone a fai akia o da. Aba kot fali. I said, Dad, I'm saying my young. Yeah, if I may, I will go for mom. My shield out. My no. You tell them. I did. All the years I've been with Dad, he's never complained with all the surgeries, and every time he's been coded with no surgeries, he's never complained to come home. He always fought. Because he's a fighter. But this was different. He wanted to come home, and I knew he meant it. But because I'm not the only child, and my mom is here, so I shared it with him. I am grateful that because of the bond we have as a family, we all understood what he wanted, and we honored his wishes. My dad fought. He did not give up. He told me, may bai, ki mga oe, isi me kupu ya au, aloki I whana. Wa o ki pia lako, ai e ao mai para o leli. I'm with my family. So that's how strong my dad is, and how much love he has for us. He fought until he came back home, so he can go home to his Creator. Another thing he said was, don't waste time. Do not waste time. Money is nothing. By materialistic things is nothing. As I say, I have to spend the coupe, because for you coupe. I have to spend okay. You can't get that time back. So spend your time wisely and don't waste it. So family, from my family, from dad, mom, and all of us, I leave you all with this. Within your own homes,
no matter what. Share joy, share peace, and share love with each other. Because we don't have that time forever. And if whatever happens, forgive, forget, life goes on. Let God do his part. You do yours. And I believe this was my dad's last mission in life, was to be a changed man and become wow that shocked everybody in the world. But I'm grateful that he's been welcomed home. I'm grateful for you all. Thank you to my dad's sisters and to my two I can't make it. It's Teresa. Thank you for loving Dad. Thank you all for loving Dad and loving us. We have no treasures in the world to repay or to reward you all. Just prayers and thoughts to God to bless each and every one of you and yours. And if anything, I'm sorry I don't sing it as well, but we're gonna sing a song to end everything. And we want to thank Toina Salisa, Tama Ansana, Pagao Mamamu, and Awa Otipisone for being a part of that life celebration as well. Oh, and to listening, I'm so sorry. It was my fault. I forgot Uncle Sue's name on the program. Please know Uncle Sue is one of my dad's brothers, and it's supposed to be on that section, and I'm sorry. All right, I love you all, and God bless.
My name is Papa Afiafi, and my dad is Papa Afiafi. So my dad's sister is Tia Afiafi, whose husband is Uncle Daly. I'll speak for my dad. And what I loved about Uncle Dave is I had some really good memories actually, and everything that Vi and everyone has said as far as his love, his just his kindness. I received all of that. 1992, I was actually sent back to Samoa because I was doing bad here. So you know how normally they would send us back home, and my protector was Uncle Tavita. And so when I was sent back in 1992, everything that we did, everything that he showed me was nothing but love. Never ever he judged me or anything. Nothing like that. He showed me nothing but love. Although I was still in high school when I went back home to Daly, went to Samoana, and I remember times that we would, and I know he's a Christian man now, but let me keep it real. You know, back then we used to drink together. You know, he gave me a lot of cigarettes to smoke, Benson and Hedges. You know, so I'm gonna keep it 100 with you guys. You know, he wasn't always a church man, you know, but he loved the heck out of me. You know, he protected me from my auntie. So I loved him for that. And even when they moved here, and when we moved back to the stateside, he was still the same, never changed. And so for me, you know, just seeing these pictures back here, if you look, you know, you have a really nice picture of him to the left side over here, you know, and then he became a Marine, Navy. And then he looks like an OG gangster over here on this side. So he was always having, you know, laughter with all of us. We had such a good time. I know one thing that he was, other than a loving father, a loving uncle, a loving man, is that he was loyal. He loved his Chargers. I didn't get that. I really didn't get that. I was trying to convert him to the Niners, but it wouldn't work out. It wouldn't work out. So, you know, Faaleaiga, Vi, Afi, Bo, I love you guys. And you know, he left a long-lasting impression on me. You know, the way that he carried himself as a father, as a man, to his kids, to his wife, is the way that I treat my wife and my kids, with love, with appreciation, with kindness, as a protector, because my auntie would always kind of, you know, get on me and stuff. So, but I love Uncle Dave for that. I do have a scripture that it reminded me of him. And it reminded me of the race that he ran and the fight that he fought, you know, as he was living on earth. And you're right, Vi, you know, when I went to go visit him, even after his surgeries, he would, you know, like he was no complaint. I just don't get it, man. The guy was strong. You know, he was a real, true fighter. And to see that, most people would just give up. Most people would just give up, and he didn't. You know, so I want to share this scripture with you guys real quick, as it speaks to me when I think about Uncle Tavita. So this is in Romans chapter 8, verses 38 and 39. It says, "For I am sure that neither death nor life, nor angels, nor rulers, nor things present, nor things to come, nor powers, nor height, nor depth, nor anything else in all creation will be able to separate us from the love of God in Christ Jesus our Lord." So nothing will separate Uncle David, Uncle Tavita, from the love of Christ. And I know that he ran a good race, he fought a good fight, so nothing at all. So he's in a good place right now. I'm excited, happy. This is a celebration. So we will see him soon. You
I speak for myself. We will definitely see you soon. Uncle, I love you. I love you guys. And thank you, church. Amen. Yeah. Mà nếu lên biết cầu khỏe. It's okay. No. Ole greeting na shukuangange iporo. Twice a week e makikalamoa. Ai di fe ko la unma. O te ratu le ma lui ko na i sungai teta. E me se foi le sungai tama pa le ngalo Tavita. Sungai ala sana me se le a fe na ma pa ia. Me ta to ma ia. Te roa vela fala. Le va foi sa fai man no fota to ne as. Ya ai. Hai mai. Ele tu mo ni yaso. Sa sa ta mo foi u ya la na foi sino. Ya ele a faina. Ole alo ha na ta vita ma sa ni no ma ta no. Twice a week ke bala twice ko se bala mai foi ma ta no mo to ni. E ma lo si a no deo. E pa wa ta le mai. Ko tuo. O mo tuo le cái mày cái phía ấy ai Pulemau Tavita Solofa Pulemau ile lau salamu kapia salam hoi to sufa ma sumar bal kapia wala tala samai le di ye wala to momo waya pa au fo ye wala to nuti moya to sile pai tau salam hoi to sukun ma to Kapia awa ude, o te whaalata tu le tua, o te lelei ai. O whaia le li le tua ma o malu, le i o tauna atua o ngāna no uma. The Lord is near to broken-hearted and saves the crushed in spirit. My flesh and my heart faileth, but God is the strength of my heart and my portion forever. Le lelei a le li te nyuma. During this times of trials and tribulations, our Lord is with us, always. I come from a family of 11. There's 11 of us. Now, one is missing. My brother, the Reverend Lutu. Don't you think he's a handsome man? He is a handsome man indeed. Lucky I know for a fact of Tavita Pulemau Faaleaiga. The four of us starting from Sister Matua, the youngest of the family.
Oli Faaleaiga. My brother Maha, who passed as a Marine Corps. Yeah, Adola Kamaya. Along afiafi during the 10th or 11th grade. He had a little sikari. You know, so what my dad did one time for the two of them, and I have other cousins that were living with us. He bought all of them bags of cigarettes, Benson and Hedges. And he set them down and says, okay, since I live on all of you are going to smoke this pack this one time. None of them did that. So growing up here, suia o ni tangata. E leo tangata whai mo whia. O te tangata wā tāro no. O kako kala uma. E awa miwa pe tato, there are always negative and positive in our lives. Awa inga me tato na. Tavita with that side of the fence. But God has called him and opened his heart to become where he was. So therefore, he's a new creator. New creature in God. Amen? Amen. Yeah. Otia, they came to visit me. Fifi ka whawa te o matu mofu. Pai mai tia Tavita. Ka mofu ye I ati wesa mto. Ma ngai uso songi langa kuna. E whai mai ta la Tavita. Le ai. Ka ki koe fo I te isi. So that is the reason when they return to be with Reverend Elder Susuke. As soon as they reach here, Ka'ua o Ma'itia, Tia had a stroke. And it was not even funny. And you know what I said to Tavita? It's all your fault for not listening. And says, 5 years ago, I stand before you here, same podium, for my brother, the Reverend Elder Susu. And it grieves my heart because 2017, brother left. 2018, my sister, dear sister, Fatasina, she's the oldest. 18, Saturday. 18, Narui Fatasina, 19, Namsa. 20, the beginning, our last auntie, Aso Sa, left together with another brother, Silao. Lewa missing 20, no one went home. And 22, 21, nobody went home, 22, Lewa Warutat. Ele no for ye nei, ya fiong ele aloli. Ya for, Tahiti for being here. And Matua cannot be here because of failing surgery. And here I am, all alone by myself. But that's okay, I have all of you, all brothers and sisters, little eyes, baptized support. And Amy siap talent with Fayatu, or Bella Lipala, and that's all I did. Tavita, baptized at Sugi Lula, to become his angel now. I think he's an angel now. Look at that picture. Angel of Kama. Another thing that I would like to tell you, only see Kama out. You know, he loves to style up. By the Suki, but kind of West come. My language time. Yes, that's how he is. Takes after mom. Okay, let me close with something. Today, I went to visit my Daly, Reverend Elder Lutu, at his grave. And then I said, you know what? By the altar ina, Oloto Olua, will let out the Saumaya Chau Katamaki Mamoya Bo, and sitting come. I will leave you with this. Fa'alina Shumacholu, Revelation 14 and verse 13. Ye woti, oile ali. E amata I no po, o lea lava, o feta lai mai ye ali. Lea nganga, ina ia lato malolo, ia lato ngā luenga tinga. A wā fo I wā lato ngā luenga, e muli ia te ina tō.
Ia I whamanuia le atua ne aso, ne afiafi, manuia hoi le atua le kufolofolo le afolofolo ina lana mauna, ia I nisi tātou malapa, tātou malapisa maina, Tavita is a new kuta, he's an angel of God right now, ia manuia tātou, whakatai tiele I o palainga o uso ma tuangari o mai mamau, whakatai fo I o aine Daly City, o koe wa aifo lea o kou, for the longest time, yeah, nothing's changed, still the same. Love you all and God bless. Ia o le amanore sui o le kākisia. Ia a ruma. Ia tātu sau te lero tātu pesa. Ia. Sau no. Whawhitai mo le aroa le sunga. Taitau, sunga fo e toina. Maori problema. O te tūlai malo wāwa, malo whaawaru. Maua lunga I o se ele ele. Ia ai maa ngalu ai se leo leo o. Ele I fuafua ina e tūlai. E whai se mori mau. I leo lua I Sauniga o le sunga I le hoa. Ai e te tau ona iei se mori mau le kālesi. E leo I nei le awhionga I tai telefono. Ona o malanga atu I no tūlanga whaare lawe whaare haina. Sa tala noa fo I se tasio ta mama tua o le kālesi. Ia I le tūlanga o le se mori mau le kālesi. Ia ua sa mo mai le tama ia o le ato toa fo I le malos. O le ua tūlai atuai mo whatoa e whaima. Sui o le kālesia, I ona tūlanga whalupi. Ia lau sunga whawhiangainga, e te wati, ia o te tali tonu, e maua loa wanoa, mō sa mōri mamu whareanganga. O le lewa I ona, tau mo whai mai le masi o le sunga le au. Lewa. O le sunga le Tavita. Tu I le tu. O hia na te Aso Sa mai. Le wha moe ma le marosi. Mohane a le ua tali le tua. Le hau whakmanawa I le tua. Ma le wema a le sunga le hoa. O le sunga le hoa o ia Tavita. Ua peyono tau ma ua ni mo I mau o whanau. Ia e maise po I le whare tua o le lewa. Ona na whatasi. O se tamata loto maulano. O se tamata fo I while mu. Ai iei se mea e na o Tavita e whaai loa I le kālesi. E le ni whai unatia. O le tamata fo I tau tala I sa.
o se Pulemau ia Tavita, e le whai mo fie ia Tavita, le la mawhutanga malona uso, the late Reverend Elder Susu. I la o Pulemau le la mawhutanga, whaali uso, o se mawhutanga o mawhana. E ui lava ono le tūlanga le sunga i toe ina o le whaiwhi au taulangi le kale sia te ilisiri i le avaita. E matua hawa la Tavita i le sunga i toe ina i Aso Sa. O le a lava i tala toe ina i whai ai, e tali lava i Tavita i lata. O le mea no te Pulemau ai, e le whai mo fie i a Tavita. Le la mawhutanga o lono uso le tamato ina i Aso Sa. A o whaangasi na sea le sunga le awa o ma whata o tolia no ngasi le whare mai. Ma to te o atu ma sunga le to ina i Aso Sa e me whare e asi. Ia, e whai ala ua tala e Tele tala to ino susu e whai e atala o si roa. E le mawhai lau na whangaloina. Le sunga le o ia Tavita i kale sia. O le tangata malua manosi i mea whai e kale sia. O le tangata whai mea mawhai. Lea i loa ai e hui langa na le ato toa le manosi le sunga le awao. Se tulo. Ai no tō sila fia lava. Na awe lava iai le sunga le. Whai au sunga le whawhia pai na le sana le awhanoa. Taita iai la mato tapo inga. E le whawhiti Tavita. E ui ala le ato toa le manosi. Ai na tūlaki lava mo taitaki le tapo inga le kalesi. E le mwhai la ona whangaloinga le kalesi le te isini. Lo lato tamaa. O le susunga le awa i a Tavita utu. Lau sunga le awa o Tavita utu. E le whamaluinga o e le ia manu manu e kalesia. O lewa na e tau tua e kalesia. Ia lea o whamana ina o maruema e lea tua. Tua le whatua i a tio li i malwhana. Ia manu manu le kalesia. Ia manuia lau malama. Maua lau awa noa te mafuta e malo te maa. I lo hawa tele mani maa tau ai whawhitai. Ia, o le a tātou koe vi atu i le kua si tātou pese. A uma tātou pese lea. Ia, tau sata mai le suma le whawhenaina. Toi lua ani awa noa mōra tātou kāle site i sini. Noa la o mawhitanga. O na whai unel mō le mawha le nganga le suma le whawhenaina. Ia, nei uti o tātou tengi la sua tahau. Ia, tātou veiwa pese i le tua. Ego Sauniga pese. Ia, sunga le wao ia Tavita.
whakalanga. Ia o toi a manoa lea, ia e tātou kare sirdei, lola o tō mawhitaka ia, kan whai uleru o le mau whakalanga le o aunga le tua. Tu l'as amené à son entraîneur. Mais si vous voulez, tu m'as fait la lana. Tu vas être où? Tu vas être et je vais te dire là où sont. Là où sont les, là où les nièces. Et là, il faut y aller, le tête est malé. L'autre mot là, il faut aller à faire mal. Lai tu chelo o jatu waina. Tu chelo me tu cholang. Ia misfoni o vai. Ala pio galesia su te telefono. Malona ofisa ia ma tu langa fa lupe. Nei mai chawina polar ma fuama. Ole wa tu la. Au leo te tu la ia tu a tu le. Ai me sui e galesia. Ya tu no puedo poco mai ni se galesia. I lava no pe ona fai no mai. E o te tula ia tu tia o li. Ma fa no ele. I lava no le sa ko kara. O go ma o me mai. Lai mata. Sa o fa ia tu. Ele sena kai waso. Mai sa moana, ele afiafi ma se rau fiti suma alvaro. Le ngara tula. Ona iai le ma fuanga o nei whana po so. O ai lava e ma fatia. Tula. O mori alo whanga ele o tupe. Ele o tau ma changa. O nisi lava mea. Al ma whanga tula e tupu kau. Pai au masui ele. Se kai waso le yo sanga ya fe ma sa fi su balu o le ai chai su ma joina ya si blani solomona tu tele foi chau o ta tu sen an le sa o foi ta tu ya si chia lo ma a lo ma la ma ta le foi sa tu fa tu le ma le problem ne ya o ta la fa ai o ali foi o fio tu sia ma o le la se la lo fa chau sumber oleh lalu apa? Cina mana? Ah, naik ada cuma lima. Jar, baik, afiafi, bawa cuma. Mereka orang macam saya di saya. Lepas itu jenuh format. Eli mana orang bicara, if you see dia di Israel, no way. Vai dar o teu olhar sobre ele. O Luís foi a tua. Tinha jasi. Vou onde mata. Tinha muito dinheiro. Suara. Dia satu kata. Kalau lo tu mau nak, itu ele foi lo. Na foi sia. Tu itu pena mali setengah jalan kali itu. Ah. Orang yang tak Malaysia dia tu ele tu le. Ngā whu o tātou, ngā mua. Le aso tau sanga whu, le tau pāne. Ai isi masi. Sa mata tala, no ai tala. Ai le Mā ia hui sina. Sina waina e whamu. Ia tau sanga whu. But, a tā mita. Hina o tā ua nā, wani whanau pere.
Ya ai manuia te lava tātou aiga. Maua noa tātou te taritano ai pia umar Sauniga. A o lau te talo. Tia man whanau tō anga i le lotu. O wale, ma wenga na tāwita. Ma fua ona, e lei ngā wenga tāwita. E lei ona o ia. Wala whamu mwena na whanau. Stau pilana ia oela ona na patua. Aua e te loto vai vai. Sarapi si atu mea te whaia. Lo mea na whaia tāwita. Wala e so i fua lau whanau leta oto ai. Hamuanga le atua. Aua te loto vai vai. Move forward. Eric. Manuel. Ka rau e tui fo i langa. Leo le ani. Le whai mo whio i lau tau tua. Mō mātou. Ia mō mātou sao tau. Ia ma vai, ma afiafi, ma o tō uma. Ia anga le ali. Ora Yesu. Amen. Hello in Solofa. My name is John. I am one of Uncle Gavika's prettiest nieces and strongest. And I just want to testify on our relationship with Uncle Gavika. At one point in his spiritual life, he was our Kaikai. I don't know if the choir remembers, but I'll always remember and I'll see his true love for God's ministry of music is he was trying to push for the choir to kind of reimburse me for my time, if I'm correct. and something that I was born not to do, or I've never witnessed it, but it was very interesting for Uncle David to bring it in. But at that point, I really saw Uncle Dave's love for me and the music ministry here in Daly City. Uncle Dave made it to Bessie on some Saturdays when there was about 7 people here, and that still happens. But I'm in a much better space now because he set a good example for me. Whether it's 1, 2, 3 people here, God is present. Go ahead and start Bessie. So after that, working with Uncle Dave, if I have 1 alto, 1 soprano, 1 bass, 1 tenor, we start Bessie. God is there. And so it has been a challenge though sometimes, but I'm gonna persevere like Uncle Dave did. There was testimonies about how his strength was, how he fought the ailments of his body. And I wanna use that to motivate myself when I find myself in a place of despair or just where I can't fix myself. I'm gonna put my faith in God like Uncle Dave did, and he just persevered through. So my advice for our choir, persevere through, please. And Uncle Dave, Manuel Malanga, and I thank you for all of the wonderful marriage you left that we have with you, Uncle Dave, and I will keep them and treasure them. Uncle Dave, we will take care of our Auntie Kia. We got you, Auntie. You're not going nowhere. We're going to tie you down, okay? So, and to all of my first cousins, Afi, Bo, Daryl, I love you guys. We're going to take care of you guys. Don't go nowhere, okay? And God be with us all. Thank you. Whakuro watu I le whaiama le maru Sauniga. Lau sunga I le toina, tamara pulenga, tamara le Galesia, na le toi le tua na pulenga. Mamalo lau whainga ruenga ma tofu, na le toi ia. Sunga I toina ma. Ia lau whainga ruenga, I whaka whaitauranga I whia. Partua toina mai le moktele Hawaii. Le fatua teori atarfat teruma vai mafi ma po na yo to walo atarfat matsawo le matawe o samoa ko poto atarfat no yo le kalesia te city yo tulanga palupe
whakataro whātu. Whawhakai la manoa la usunga i le peitai. Kai ai se mori mau kukurapa. Manino i la whalongo la usaunga i la amatanga o mori mau e 2 minute. Tāra ke tau i lawa mori mau o le whaiwhi au. Patoa dua tausanga tanu na mafuta ma Pulemau Tavita Solofa su Lutu. Awe wa mani diktoa. O ma wa ya pengol tawa. Awe wa mani diktoa. O ma wa ya pengol tawa. Upu ia o sa afiafi ngā Tavita le tupo Israelu. Na whai ai o nā tana le wopele. A o le tainana lea o le mōri mau ma le whaiwhi au. I le susunga i le oao i a Tavita. U le mau Solofa su Lutu. Le oao soani. Le whare polu sa mafuta ma tiori. Ka wewe mati toa. Ta rofa mau a pengo tau. E uyai na fuku tau sanga maso. Ta luko na pato ngā lue mare e kāre kēke hiti nei. Tai nane po i le sunga i le awao i a Tavita Pulemau. Ma le whalukua i a tia ma le nukua. Awa tele lava ni au onga tāua o te maua mai le sunga le awa. E awa tāua ku inisio muli mau. O le sunga le awa o e ese le marori. E au le lei. E mata manea. O ona ra e i aso uma e saua le roto. Le aga lapa le toi ina e la ei mata ngofie. Sila i se ata o lona la ei, lona suti na whai le aso. Lona tomaiti le ate nei i na kopapa kiso faith. Sila i lona la ei le na. E whai mamori mau. O le tamae manuariki. E tamae li fo. O lana ngana, o lana whaasoa, te le lapani a onga tāua o maua mai ai. O te maniko lapana, nga utaka noa i le sunga i le awa. I nga ua o manao i liu le lau o le whamantunga. No tatala noa le iai, mai sau whautuanga o e le tamā o le panga mui nei. O managa i liu le tātou lau whamantunga. Se i fuli mai i sa tauro e sila iai. O le tamā e tauta sao. Pai mai lana whautuanga. Pai se au. A whai o e managa i liu loa. I liu loa. E le tua kupu anu tana. O le winga o le whaamitalanga, e le a mai no whinangaro, ai tā ofi le i maia. O se ta mai whaanoano le whiwhi au. O le ta mako i e alofa, matausi whiwhi au. Ti ngā rapa o na reini Sauniga i le taimi o le whaamai. Ai le mawhai o na ngalo, i le sunga i le awao, i a Pulemau Tavita, le alofa o le whiwhiau. A maua fo'i ni ana whaamori mai Alaska i le ika o le Samani, e le mawhai lawa o na ngalo le whiwhiau. Le isi aso e mai potonu, o na mai lea o whai ai. Na sunga le awao, ai ua e ita ia ua mai tonu. Me rei a wawai na isa, a wai nei a rei tia o tamaiti. E taimi sa asia ai le
le tama sunga le awa ka oto e mauta ngasi. Taimi mua sa kan no fia. Le isi taimi wa te i tiro mai po woso tu potu. Ona fai mai le ona na fisi. Tama o ina ta tua ia ave. O tia po vai. Vai tu leo le raro pa ia. Na musu atu o le te fai mai. Dana leo le mau mai. Ai ono tula fono le fai mai to tasi sa. Ia nana sa wai ta noa ta fasoa. Me awa te loto vai vai. Ma o te loto e mai mau te le nei. O le au te malos. O titi fo yo te atu te fale. O le sunga i la wako ia Tavita Lutu. O le toa e ngā ruenga. Peo tākua e te reo Pulemau. E le ia vea o na ngase. Ma ala e tau fia ai. O na tiu te manana o nanga. Mori e kare sia le. Tai nane le pulenga manutanga e ruenga. Pine o le tala. E le mawhai o na misi ana la fonga. Ale au whai ngā ruenga. E so tai mai lava pai. O le nāua seo latu. La fonga ato ina lea e pina i whate atu. A o foi i whare to whinga le purenga. E longo mai lava i tamai a Tavita. Pai te au whanoi a ufa. I le whare to whinga o no le asto nai. Le tonga whitinga le dialysis. Ta mau a inga lea o le atua. Na maa maua mai le sunga i le awa o ia Pulemau Tavita Solofa su le Lutu. O le tamae loto mau le ngā ruenga. Lea lava le taimi o ke tala noa iai. O lo whaasolo le tato o whainga ruenga. Lava lo malosi tai tato lotu o lana tari o lo lava lo malosi. O lo lava lo malosi. Paua le whaatulanga tato whangasononga. Whaatulanga i tua awhia dua sikuru. Mea ne o tau fia tapua inga o no le whama. O mai lea tausanga lea te ane. Auto e fisiri fo iai. O lana tari lava lea e maumautu. Lea o te malosi. O te mwhaia lava o tai tātou Sauniga. Ia lana mātou tāpua iai tasi o Sa o mwhai atu. Peo no whai atu. Ue o mari ni toa. O mau mawai atu pena tau. Upo Tavita tupu. Sa unuanga fu ia. E tu mau no loto. Sa afi ai. Mo le tama o au. O le sa matou wa tua. I le au whai ngā ruenga i te isiti. Te aro vai ma afi pou. Whaftai au tō Pulemau. Lai koitia. O wharonga mai o. Ta o iau tō Pulemau po oi pele. I le tamarea. E pele fo iau. Ai asida sida rai por kalame. E sidi ai ona pele masti. Ai sidi atu. Ona pele fei. Whaftai tausi. Mai rol tausi mutua. Whaftai tia o liki. Tō whapalpare. Maro o sai. I le mafutanga o mai a Tavita. O te ia le tua. I le awanoa o mua. E ngā rue ai ma le nei toa. O le karesia. Pa mai upua le matai. Le awauna le ie ma le whamaoni. Uru whale mai ai fia o roe. Manuia le malanga.
Pulemau Tavita Solofa su Lutu. Manuia tia o li ma no foaro, pa ia o ainga ma le kalesia. Manuia ma le fide mo le tua. Fa taila sunga toi. Le whaitawina tus pa ia. Tus ki whilia mo i tātou na ni aso mo me whenga tuai. Au salamo e tolu sefulu ma fitu. Matan whaitau mai le whaiuku e sefulu ma le malu se eo atu le whaiuku e dosefulu ma reo. Our scripture reading today comes to us from the Old Testament, Psalms 37. We will read beginning from verse 18 to verse 26. And we will read in the Samoan translation. Salamu tolsku marpitu. Kayo po si Pul Manavalo sa iyo at tuwid kayo po ilus Pul Maleon. Kung si Fay Chawin, Pafong Maya, hindi siyo kung malafiyong kayo sa tuwid. Lo silfiere li aso e o sao ala to amio. E whawawau lava lo la tō tofi. E le mamai la tō i aso wali, e mā ona fōi la tō i ona pō e iai lio. A wai whanu lava o e a mio leanga. O e i te fōi le, e pei o le me sili o i te mai mā moi la tō. E ma vai atu i la tō, e ma vai atu e pei o le aso. O no mea tangata a mio leanga, ai le to tau ia tuai. Au le tangata mi o tonu. Ua me o lofa i. Mo fua i fua na mea. Au a oe ua whaamanu ia ina. E ia. E whai mo la toke. Au e ua whaafano ina e ia. E whaamutia i la toke. E mau i le li le savani o le tangata. E fia foi o ia i lona awa. A whai e pa uia, e le tātia pēr i lanu. A wai tau whiolo na lima i le. Tusi whiwhiria mai whengu fō, anga lia mā taio, nam tau koe lusful ma tasi. A whai o koe fastful ma lua, te o atu i whai o koe fastful ma wha. O whetara i atu Iesu i a te la tō, ko te le whai tau lia lawa ea i tusi. O le maana lafo ina e tufunga whaiwhai. O whai lea mama atu i manu au pito i. O le mea lana whai e le li. Tātou te ofu wai pe awa ai. Ai tu ina atu i le lu. E au mai ei o na fu. O manuia tene mai atu e lau tō whawho. Ma tātou whalonglongo e. We find comfort and peace in that Holy Scripture. May the strength of these words bring warmth to your heart and rest for your soul. Tumawila tuli inga ne masu malaba i amu. Amen. Mai upura apostolo le ropa o le hori le file mo o le onsai le anga le mata lupa mo le whamau ua iau le ngana wa atua i lana aru e tātou wisu tātou. E paia, ua paia i tene.
Pa ia walo ia i le atua tolu tasi pa ia. Le atua le maa. Le atua le ako. Ine ma le atua le angāko. Le atua o le rofa tu noa ia. Wao le atua whokua. Mai o ia o le alefa mo le ome. Le atua o le amatanga me ngāta ano le soifua mo le ora. Ma mea uma na ia fua ina i ona lava mata sau. O le na tō inai. O le fo ina fua tiai. O le atua e ato to ai manatu mātou whaunga ma la ngona. E o ai te penei le whaingo fio le ura. Le onga ma le matui le oti. Talalai le whapea o kua pusi. Siri ai le waru le whaile o osi ai le whanua noa. I lo le whale o tāi pese musika. Mai siri atu le aso le oti ai. Lo le aso le whanau mai ai. Lo wala whale nāmaro mātango fie le atua. Le ero mātou tu whaai no mōri mau ai. I le soifua ma le ola al unga o Pulemau Tavita Solofa Sosoru. E tangata ua atoa iai fua o le ngama. E tangata ua lio tinoina e le anganga o le atua. E tangata ua maea ono toto fua o whaile lana. Iona uso mo na tua whawhine ia ke wiso. E tono le kālesia, e pūlenga, mari māwhitanga me tāna no. Sa awhira tangata i le mawhae o tāleni malana whastoa. Peo na sa awhi ei tāwita i le rofa, ma le misia o rana peo i o nā tāna. A le whawhtai nei tu waso le atua, a ma lo whawhtai lo lofa tu la. Le tu noa lo wangari nei, wa fuai o na mātou poto. Ma mātou mori mawina lo wangari nei, ma le tu noa o lofa whawawau. Le mo le mawhaia e le oti mo na ti ngāmu kōpua ngā. O na tau mia le rofa tulai ma le sangi mai. O ta māmu tina le pa iai o aina i tu e fia. Tuku mai e Samoa o whai o mātuia. E nangela o kālesia e o ai se o pito i tiki. Mātou mai se o mātou mori mawina. Le tēne o ngawa o lofa whaavau. E ala i le soifua o una ma le ola tau kua. O lana o. Whaatai le atua. Mea uma mo e whaia i ne aso. Whaatai o mātou o whie. O roku kula. Ua whailo ai le tangata e o ai te i penei ma le whai mo fio lo rang. I ke leo kula wha i lawa i mātou. Le atua o lo mino tino whatasi ma ti ngā whatasi. Ma wai whatasi le roto ko ngā mafia. Whailonga la e o le atua e le uma le ropa.
mai le whātua o ia fo ilo nā ngane le. Le atua e a wai pia i teiri umama, aso o le orama. Whamaro whātai le atua, o lo whioga whai. Whamanatu mai e pia i o mātou tangata, le alofa whaavau o le atua na sa ili mai lawa e tangata. O ia i so mātou whātau waa, so mātou le atotoa. Ai nei sa ili mai lawa e ala e soifua, pa ia o te miso. Ine i o mātou maua lo whaavau maru maru. Whaatai tele, ka ngara pa iai, i lo mātai no so mātou vai mai. Whamarusia, mauna ia pēa o mātou tangata i o mātou te patau rai pēa i o māruram. Whai mō whia ai o na mawai aku pōngi sāno o na whaitā. Fōtu wai ai te māramarama, te manatu marangona ne. Mātou tari tonu ai o lo soi kua pēa le atua rona. O le atua o hola pēa. Pēla. E te warunga le wāga whāwhitai le neta e ao no le whāwhatanga le sāwhia. E ala e soifua pa ia o ke riso, le ri ia o leo. E au tu ai le ne yaso le atua wā whioana. Le atua na tukuara na maru maro na sisi, ese e o ai no kuani. Io mai e tino fatasi malaka kua kua. Whailo e tangata mo whātua kua matari tōru. Ala moni mo moni. Mātou te tawa tuai le ola e whātua. Aurona soi kua atoa. I rona maliu, manon tue tu mani malo e le oti matu mau. Ta ere la i nān whātua tuanga mata i turunga o ngata whātua tua. Moni ea le apostolo e ui lava i na whioti. Ai ora pēi. O mātou sēl mo mātou whareto. O mea uma o mātou ang salama le wai o ruma le tu. Ua le mawhai lea o na lilo e luma o lau sila whakati. Mātou tari tonu le atu. O e lama le atua e tumu i le rofa fua, ki ma le rofa muti muti waka. Ua e te ngese luto sā, au mau ruma rugo rofa i tangata mara fua fua. Mātou patang siae lea o lau nei tuas. Sila rofa bayara i nei fonga ala whana. Ka lia mai so mātou vai vai. Ang so mātou tātou vai. Yo mātou sema yo mātou leo. Meo mātou whane tonu ai mā salai. Iari e rofa whana mānu whana marua. Ko ese loto mana. Ko ese loto fōu mōi mātou. Ina ia fōu ai pēr tātou māwhitanga no lau whio ia. Kala nei tu aso. E tonu āre mātou whau. E muli o mātou tōra ura. Ua roa ure e sira whia le atua. Le tangata malana o manao iai. Awai na mātou whapeatu le atua. Ule mai ala ia oe no mātou tai. Mātou te tofu manu iai. Auri puru nau nau le ngāga e rei tu aso. Le whaia le tina ia ki ori o le no wha.
Le pa io ainga I tu tele mai tu tangan. Tuku mangafa o mwhaero mātou si le whai ma mātou tā whai le tua. E ka le sia, wōma e mauna mai. Ia, mauna ia I mua ia I ngā tō. Rau wha mai sena, ma rau wha mātou mana. Urupuina I lo rama lo whatu mua. Ina ia wha manatu mai pēr ia te mātou. Moni wha mauni ia tō poto. E le tua ina I mātou o mātou. Ao le tua e māfuta mai pēr mo I mātou. E o lawa I mātou. Ono suafo Yesu mātou olu vala o koe. Amen, amen. Tolu vai aso o sauni mai na Pulemau e fata o lo fata o to dia mo to na sinasi mo mo me lo fa il suo forte male allo me na paia amen e mau ia Jehova le savali o tangata Fia foi oia I lona anu. A whai e pau ia. E le ta tia pea I lalo. A wae ta fia lona lima I Jehova. The steps of a righteous man are established by God, and the Lord delights in his ways. For if he falls, he will not stay down, for the Lord will uphold his hand. Salamu a todos fitu, luas fulumal tolu, male luas fulumal fa. O se pa ufo I lunga o lea maa, e ngau mawai o ia. A o se tasi pa ui fo iai lea maa, e nuti palaina o ia. For if there's anyone who will fall on this stone, the cornerstone, which is Jesus, he will be broken. But if anyone that this stone will fall upon, he will be crushed forever into dust. Matthew 21, verses 44. Don't complain if you can't find that in your Psalm 1 Bible, especially the new version of 1961, 1969, because it's not there. Ele mau fo ko fast food mal fa ilo pispaia fa liu fo.
na le whali unga tuai, leo te au mai ei whai upu lea o le whetalainga le niu Iesu kia miso. O se pa ufo I lunga o lea maa, o le tau tala I maa tuli manu. E ngā unga wai o I. A se tasi e pa u I fo iai lea maa. E nuti palaina o ia. O le ao la mo le mau. O te le fia la unga o te fia mo le mau. Mo Tavita. E pa u ai le tatia. E ngā unga ai le ngawia. O ao I owa. E fo ia matawhia. Fall, but not fallen. Broken, but not crushed. For the hand of the Lord heals and sustains. Whai tupo kalama o le nuo tina o vai tutu o vai ala ai misi e solo. O vai ala e masani o na siampini le nakapi Samoa. Aso ia o ta'alo e le whaiwheau o whaitala talapusi. Ia moro te usonga leo, endi le Aso Sa, usufua, te fut malatou. Au leisi nu o longu tua vai tutu solo. E le au siampini. Ai lalo I fol mele ta o le open. Lono winga e matua matala uma le tauwanga lea. So se awa mai Samoa, e o mai la tauwanga. O na whaile I le mele ta o le po umanofo. Ai palagai alo ta longa momua, pusi nofo. Ia a leo koe ka penga me o le whare ka penga ko mai mula sa. Ia o le suo se legi whakau se pa koro pulau, ia ngā ngāti ai lere po koro ma mata isi au lau o manu mano, ma o a mai nua. I mele ta o le pa u manofo. Salamo e tolu fitu. E ata mia mai ai ta longa whanea no po. E le te tau on ta longa o wā o le taua. Me le tau o fusu ama. Masanina. Ia o tosi fia. O le manatu al tamata alo ia tu ia oti lang pama. Mau ele man malote. Ai isi ta longa. E fiu ai ta tu I oti lang pama tu lo. Ai tu ia papu. To tu mai foi luma. To tu I pau. E fa tolu na fa tanga o na pau ma to tu tamata tamin sanga tas. Ai aofo ina vai te mata fusu ama o tau I maia. Whaile e count tas. Lu, e o le manu. A whai o le lei, toi a mata hoi fusu ama. Pe paura I lalo tu whaton, pe wha ima, pe wha se furu. O na pau ma tu I lunga fusu ama. Ai a maua le malosi. I le mawhau, loto, maletino. Ai mai se ane loto. O na wha waulo o ia lea, o le sa I linga malo, e le aise po umanofo. Tavita, na tusia salamu I toki se furu malfitu. O le isi lea salamu na tusi mea ta o, ia, o Colossal Psalms, o mea ta o salamu I tusi mea o le A, E, I, O, A, ato, E, elefane, I, of ai ta tusi la ta tusi e pen le tusi ai le salamo le to fitu duas fu luom ta tusi e pen ta luom e foi Pulemau wai foi u man salamo le to fu man fitu o le si me ai salamo le to fu man fitu o le tele o salamo a Tavita ma le foi salamo e tala moa I le tua I o vai o fiei no ngama I ate oe
Le tuae, te e lofa mai ia te au tangata ni sala. Ai o mai salamo le tos fu fitu. Le te pa e Tavita i runga ai pasa o ai tangata. E le tautala Tavita i le tua malon mapaka. Ana whakasa o a i o le tangata. Wa voi, pe meditala e tusa o le sili atu le baru se fulu, po le nata po i le iwa se fulu tau sama, o le toa ina o Tavita. Le na tusi le tau se fulu malfitu. O le no winga ua lava le tau whaa. Ua mamao le whautanga. Ua tele le sila fia na maua mai mei tau tātou experience a. Ua ola ina le ola. Na o i le loto. Na o i maunga. Na o i le whaasalafa. So se vai panoa le soifua. Lea la ua nofo to ina. Maa ua watu. Hana whaamanuanga ia. Ie o ta ua o ami o tonu. O ta ngata ami o tua. A le whakape lawe lewa ia to ina o Tavita. Ua tele no complain ta ngata ami o tua. Ona e waa i atu. So la e ora fifi le mu ta ngata e le te tonu ia i ofu. So la e mau mea. To e la e ola fia. A leo o pangatia tangata e tari tonu ia i o. Lea lau sa saa loa. Le ato pona le to ina whai mai. Koe mua, au e te wha meo. Minga au e te complain. Au e te whatu suse le ola tangata le mofe mea la. Vai, mofie. Pea wow. Pea mutia. E le einu naa. La mea o watu. A o oe. Ia e fia i le li. Tu in atu o mana oma i a te ia. O na whatonu mai rona. O lesi la lea me ta usilia. A Tavita e tusi le tos muna fitu. E le ai se po umanofa. Pa fo mai lau. Tia ma papo tonga ni tae au. Leo o whai mau tātou matua. E mau i a Iova le savali o le tangata. E fia foi o ia i lo nana. A whai foi e pau o ia. E le taatia pēr i lalo. A whai foi e pau o ia. E le taatia pēr i lalo. E le o siringia e Tavita. Pe pau li tangata i tonu pe le ai. Wa foi o ia le taua, ia malona te i o le poto le na whai whata oto. E man tua foi me whata oto. E atu fitu o na pau le tangata i tonu le aspetas. E le o siringia la pe pau. A o le siringia pe toi tu. Pe ta tia e pe lalo ma para ai ia. O le whasoa. Ale toi ina matua. O le whaipiinga. O le pese matautino i le tua lona se monon pare tonu. Lona waipainga amna ia afu le i e fuefu. Ma le i e taratara. Le tu ai. E uia le ai asisu tātonu para ai pe Tavita. E ai asisi. Le ai fo sisi na manu malo. Pe o koni pe ia koni ate pe Tavita. A le alu tala leo whai mai. Sole. E te le ta tia pea. Pe palasia e te le palai. I le soi fuama whale ngana. Le anga e uku mau e opa. Loa awa. Marok lima. Tu sa pe whai tau mera. Ui na palasi. Tātou te le palai. Ui na tātou pā usoo. A tātou te le nofo le no tulo. Ui na tātou tātitia. A tātou te le tātitia e pe lalo. Ai sea. E ina i manatuia pe lua i wala me to. E se fulu ia no mawhawhawai ana no uto vai vai. Wala vai e to. A mana ia manatu e tolu ia na muni mawai vai. Joy, humility, and love. That's how David
the servant of God, was able to sustain himself. He was able to get up from all the loneliness of life that he suffered through because he had the joy. For what the Bible says, the joy of the Lord is my strength. Humility. Tātou whārongorongo so'oa tō whāwhongo. Nā o ma tuspa ia a mai nalo ave whea. Ave ruma. Ia mana lofa. O tō si le fia. Ala o swani nā lea, wala mana tōru wala atu resi fit. Ia pi I mau. A whai te fia sa wali mau. Ia pi I mau. O le tala ne isi poto pāwhito si fia o nelo lana. Whai mai o leo langa pe o le train. Ia aso mai le iwa le. Ia ana aola I ko inga ge aso o ka uswa le. O leo langa pe o le train. E o uma ia te tonu. A le ave train. O le tua. E le aina se pule a oe maa kunou whawhonga. O le atu ave train o le tua tātou te o uma ia. A pakuka ka le train o le tua. Ka ko ke susulu uma. A tu whako se e fo le train o le tua. E tau ia mutua tulo. Yung foa, o le pau. E le aisa o pinangalo, le aisa o manatu. Le aisa tā whi au whai ai. Ai atu tupu mai nā tinga. Ana wawe leo na tātou whapea. A, e leo se mea no manatu ai. Te le mana o ai le mea. Mai a tawita. Aua e te whameo pe a tupu mai mea whape nā. Ui e ne te le I loto I ai. Ai a. Paua o e pipi. E te le avea le train. Te le avea le bus. Te le avea le BART. Te le avea le vanele. Awa Aso Sa. Ui ni whitaia I tātou mti ngā whaita. Paua mea pipi I mau. A tuku me tui fua whale ngama. Ua tau nuku whanau o isa le tua. Isa ra e nuku na wholoforeina. Tau sa ngā me pio. Pio o le mutu e nuku e susu mani me. Nā tau nuku a le nuku e susu mani me. I imu susu ai mani me. No wholo. A lai me pen whatu nunga le tua. Iau tō wō whaatamata nuku ina le nuku lea. O tupu le whaalape pusi nofo lo tangata. Ua maona, ma ua manue. O na tūla I o le tangata, e ngoa ia I o sua mo whai mai. Pule o tō. Pule o tō. Hawa, ma lo waina. O te au auna. Yo. Up to you. For me, and my family. I will serve the Lord, sticking with God in times of difficulties. We hear nowadays, keep the faith, part of it. Hold on to the faith, part of it. But it comes down to commitment. We have to hold on tight. Come to the New Testament, somewhere filling full. A whātia la apostolo, le tala no e mato a Aso Sa. I newa I aso e lua. A whātia la apostolo. A whaina le wā. Wheme ia, a le pipi o tō le wā, e le pasawina. Pasawina I tātou. Unless we hold on tight with God, or keep the faith right, hold on to a faith, whatever description you know, unless we do that, we will be crushed. We'll be broken. We will be cast away. Whangalona lua. Ia pi'i mau. Ia pi'i mau. E ese le pi'i mau. Ese le pi'i mau. O le pi'i mau. E le iso whina ni maranga lea. O lea fo I te tū. E te le laa I luma. A o le pi'i mau I lau maranga. E te a mai I luma. E te laa I luma.
Pe te silafia e masese e le awala. Pe te silafia pe ngā wala awala o iei le matui ma le mamao. Whakapunga alo tātua tunua e a. Awa ina se e toi ina i aso i tuloa. E kama kua a kama kua le lawhai. O se i mai ame le lawhai. A tanga tua foi ale na ulu. E mai paua o lai maulu lau. Pi. Na whai le. Sau nore sunga tua ina i aso sue. Moi ngā ho. O ma nao hai whaisia o ngā tusipa i a wao. Ma nao hai whaisia o ngā launga a wao fisos. A misia a wao fisosan. Le whaina a wao mai kanan. O ma nao ai tua ina i le ngata i tato whasaa o pulenga ato. E ma nao hai whaisia o ngā tusipa i a misia o ngā launga. Ia whare nei launga a wao fisosan. Kata maa. He pele manao ia. Aisha. Ise wa ai le launga Tavita Lutu le whaine. Pakuna le launga ko ino Tavita Lutu. Yopu tos furubatu. Alo na whai upo tos furumantas. Tau tala i ta manoa i a kima makasila. Ma maasa rota maisa. A mea susu, ya. Nau i tamata mo tuasa i iria e le mate tuspa ia. A tala wha anu tupu wha solo pito o rātau sanga na te roa mei. A ka reo koe. Let me explain. Our elder, beloved elder, who's who have passed away, God bless him. He asked me to start a Bible study and to have a class for the lay ministers to improve their preaching. And I say, Tama, oh, we don't need it. Why? He said, have you listened to Kabika's Lauma a few months ago or some time ago? And Tama would say, what? Have you listened to him? I'd say, he was talking about Kima, Kasio, Mahasaroth, and Aish. And I say, what do you mean? I say, only those who really study the Bible and really know the history of ancient civilization that know, I know Aish is only those who really study hard can know this word because it combines cosmology, sorry to quote, combines cosmology and theological studies. Even nowadays, there are still Bible teachers who are looking for the deep meaning of this. Aisha, o tau sila i a Tavita o Lutu. Sau le nei pangi, ma le peni, ma le api. E ma le launga e le iea I luma. Ko noua e lalo. Tusi. Mea ma e lau mai. O le awa o po aia. Ko noua e lalo to. Mena e tau e api o le piti. Su e mai se lau la au. Se fasila au. Se lau tamu, se lau kalo. A whaise e aku ala mau mai ai. Lua fes fumono. O le usunga whono muri lea. Le mato iai me tama. A susue. Ia. Adu wa aso mua. Le he Tavita Solofa. Ke ia wa ya ko I to ino. Sauniga Faaleaiga. Nana sau o Tavita tu lunga to in hanu lunga lungo. E uso Tavita uso. Wa ran ta wa le ya uso. E lo se fai au uso. Au ki ku lunga mofo pe daro I. Ke o sau ko inga a vau a le le ko ia. O le ko inga a vau ko ia ko inga. O fiu tina to ina me lo salina e fai le campaign a le o fai lo tusiole. O le kalesia ala me to ina. E fiu wa ka fai aku e le ke mai au. Ia o ke
mai o leo hoi kau. Au alo pia maroko ke ni anga. E tō whiu nisi o lo tau pipiri mai ia oe e whaasau mai ki tonu o le kalesi. E me se au tō ia le pāu. E ise uso. Se tō whawhinge. O lo tau papai mai. I need you here, though the old man can't hit me. Po tātou whape atu, ar fo eo ia. Awa o mai ia. A Tavita. Mo tātou. Tōru ko tōpina koida. E alam tātou sāpa bani mau i le. Nanga lai leo i owa ia Israel. Auta. O leo ia Israel. E leo tui mo ia. Leo me rapa. E tai au e le rā. Po le masi nei le. Po. Na te le tūna oe. Ia pa pepa ro mai. Nei e sapa. Ma e pa u. Ma e ta tia i rawe naro. Upo e whāsku whāle ta ua i Jesu. E pa pēle o maua ila kuspa i e whati uma fo. Tala o whautanga Jesu ke viso. E te ena lunu. Ma ona tangata. Ma e na whalongo i a te. Na petala i eile liki. Tuk te lei whaitau lia ea. O le maana tu la whaina. Ua bea ma maa tu li manu. Le maa la lea na mai e whakule whasuwha. Tua ia le whi ngau mana au tu su e tu spa ia mena au poto po se tala Jesu. Pe leo se tala Jesu. A le meu te mau tinoa o leo te mau e lau tu spa ia le wha liu tuai. Tasi le afe watu lau watu mar wha. Ma le tafi afe watu lau watu mar fitu. Pai mai na whio ngā le tua. O le pa u i lunga le nei maa. Maa lea. Maa tuni manu o fitu i lunga. E ngā mau ia. Leo soe. E uina ngau. E le oti. Le hala leo na manatu o le whaina au ngandea. E uina ngau. Ai le ngau ia. Ma liu ke riso i lunga sa taulo. Tu i ona au. Lima mo na vae pa. Ma lona i tu. Oti. Mana na tangata i ngau o nei tu lau. Fermentara tusi. Le ngau ia. O te soani ni nā mo oe ma. O le whate te inga le nā mo oe ma. Pala au wentina o Rosalina o whate tali le sume whenenga mar whatua tala au mai te tai ngā whamamoe. Te mana o Tavita o e whanmai. O waru lo. Ka ratu. Tutui atu. Tutui. Le reis tari mai. Ia no whamela i o nurse. Antu. Whaftai. Oro atu. Te. Uso. Te. I tiro atu. Wa nā al whaasanga i le rama. Le tari mai ia. Wa uma foi le uso. O whai atu te. O le uso. Le ai ma se tari mai. Nā le whaasanga i le rama. Na whai leo lo lotu. Talo me wapena. Ea, le usunga la wao. E mimo ia te au. Wai temi tonu a leo o stroke wai tuha. O ale mai.
O e le alofa nof to tasi tono whai mai. Te le to i whitala no ia te oi uso. O e ti ngā. Ma whaini tā. O fo i mai malutangi malo whana noa papea. O i talo whai. O te le to i ai a kawita malato ai ngi lotu. O te i mo whakatai le tua o toso mai le wheelchair. E tasi le si vai lalo, ai whasa sao le si vai papea. Kapa umano fo e toku lau whepesi. I le vai umi o Tavita. Le eise si o le manua mwhai toi oso i tonu. Ia, e le mwhai e le stroke ala na pene. O na ta oto ai pēr i e lalo. E le mawhai alo na vai mutu tu lau. E le suka. Le le ua mutu ai le vai. O na ta tia ai pēr i lalo. Ai whe meia. O le ao. O Yehova. Na ia apa mai. Mana wha malolo. Le winga nā lau upule na whaonga. O ia na te fō ia. Ta mātou i na malolo. Wha mai. Whanma. Ta māmati nā. O le atunu wha mai. E kalesia. Kaia ka kou me whapea. Ua au mai e le tua le wholo langa. Tātou te le pā uai ma tā te tia ai pēr. Tātou te le ngā e uina ngā uai o tātou tino mo tātou whamoe mo. Ai le nuti pala ina i tātou. O mātou lotu whaka e kalesia me le whetua me nofo yalo mai. Na sao noa ai te maranga wenga ia e te wati al sana. So se tangata Samoa e whanau i Samoa. Iona mātua i lona nuku malona alwhanga o i nā lona whaasino manga. O le nā whaasino manga le tangata e tau ape e ia tusa pe malanga. I se nuku o sesia tunu e alu ama tau ape lona whaasino manga. Le ala le nā e tusa me le Samoanga le tātua manga. Le ala le nā e maota tau ape e Samoa. Le ala le nā e malai tau ape e Samoa. E te saua malo whasino manga i le lai tanu ai lo kute. O whea le lo rangi whasanga ia. Matangata. O lea tau ape lo whasino manga. O lea. O lea lo whai au. Pe tai ai whampia ma le whampai lima. E le tati ai. Langa le tau ape le whasino manga. O le alo le whawhengainga. Le tau no muli. I le tala inga, ma le fina ngalo le tu. Pan malo le. O le tu linga a foa, ma ngalo le mana. E tau su el no whati o tu. Ma tu li e foa, ma ngalo le mana, ma latu le masia. Tau nu i maota, pe mai o i nā, ma ngau ai, e talo le ma ngao. Ngau mātao ma whetara i atu. Mapu mai ai wharenga. Walawa le. Marolo mai ai. O maua maro. Te mai ni. Te maranga pera. O le maota le nanga. Nai whatari mai ai Yesu. Mapu mai ai wharenga. Marolo mai ai. Wae marolo. Amen. Ia, o le tātou toe mi atu le kua, e tātou pes. E ingo le kua, sa tira e tātou pes.
nese o e kalesia ia le la putani. O me tatu Sauniga le ua tūna ia ia suma fitu minute. Pātai hoi suma whengaina mo le avinoa ia o tai ai e Sauniga o lana tūna wā. Nese o leo whengaina le tofi e whengaina ngā ruengo le iasu. Ia le ua pātai hoi mo mau tatu whanau loko lau tū mo mau e tusa o le soifua o le mau lea. Pātai hoi best. Your songs, you have lifted my spirit. Yeah, you still got an hour to preach. I said, if you're born, I said, if you're loud, I aso ma teimi, if I'm going to ma malu, ma ia o le mene. Mai nei upu e whai ai nei manatu whakataki. O moko ni kong tāu ki suma lima, al whai upu e tolu suma lima, yo lima suma lima. Feitau ki ai tātou tā koustengi. A whai kua tō suma lima e whakpea. A whai mei se tasi, pe whakpea whea ana tō tū mai o e moti. Se ana le uinga o le tino la tō te rō mai ai. Someone asked, how are the dead's race? What kind of body will they come? Se a sa tātou la atu, ta la tū la, i mea le tau tari e la kōle. E toi ola mai e aru. E toi ola mai e. Muku moni na ue le se kasi fioti. O wai moku sia ai mafutanga ma whanwhana. Ule a lamo le tātou nau i mafutanga ai ao o mai roa ma langa le maniu ma le oti. Ia ia se kasi fioti. Ule oti fo i ole. Ula vai e se inga i o a inga mo mafutanga talo fai. E ui mai ala ese o lutu so i fua mo tātu wola. Sau i ala fi le mu. Sau i ala le marie. E mo mai le roto o tuaku vale ma le whaku ole inga. Mo tātu mafau. E ui i lona ngā losi o le oti. E wheta leile rino Iesu. E le oti le tangata o le atu. Amen ha. E le oti le tangata o le atua. Death does not kill those who believe in Jesus. Those who follow Christ with all their hearts, they don't worry about death. Death cannot touch them. Yoro kumoni lamai, ile oti le tangata o le atu. O wā o le oti, o le silema e no le tau munga o le tangata whatuatua. E o iai, e le oti la le tangata o le atu. A me whiona i roa. O wā o le oti, e wha ofu i nai, i le tino a vale, whai le tino fo. Mau vai kutosu, mo leo mo lea, mau se awa noa whai tau tau. Sila le la awi, tō, whanua, tupu mai, tua te le mai. Ona pa uwifo le palai. Tupu mai lea o le ona fō. O tātou mamai o tātou tina aina. Matu tua tātou e leto maua nisi tino fō. Upo le apostolo, aia. Auna, pala le tino. Tu lai mai lea o le tino fō, ma le ona fō. So i fuanga ma le ola le nā, o lo tātou wola ma so i fuai. E le tu mauna ma losi e le ai. I una le ato toa. O wawa maua le tino i mai. O le ato toa le fofoa le atua mo i tātou. Ma mata ane lea o mai le vai mai o le la vā. Ma ne finifi le pao o le tino tu rou. Ma mata o ma palatu. Talo whae mai malu, pe ana toi fo i tua. Ai le fo i tua leo laka. O leo mai la o le oti e whauntia ai le tino tu ai. Le tino o le anga ma le ato toa. E on whai mai paulo o le oti e. E lulu i nai o tātou tino pala.
e whaofu ina I tātou. Tino fau. Whai ma tino e le pala. E wai, whai ma tino e ma ia. Ma malu. Tino whakelangi. Kore toi tū mai le ola. E toi tū mai le tino fau. E luluina le tino whakelangi. E toi whatuina le tino le whakelangi. Tino nā le tangata le mālo le tua. E whakelangi, e pa ia. Tino nā e whairoaki ai, ma le mamaru, ma le pa ia, o le tua, I lona a whiwana. Ka mana ia. Talo whai, e leo te ngata uma e toi tutu, le tino whakelangi e le ai. Nau I lātou lama e muri tai, Ia Iesu Keriso, o I lātou nā e na whaia lona whinangaro. O I lātou nā, whausia le lātou māwhitanga, ma vana lata ma le leo Iesu Keriso. Ia le nā e tāu ai o tātou bora nei. Ia mauala tātou māwhitanga, ma vana lata ma le leo. That is why it's important to have an intimate relationship with our Lord Jesus Christ. You will never go wrong, and death did not touch you and I. It is a promise. Those who believe in Jesus Christ will never die. E fio mai le ligi si tia I lātou. A ave I lātou. Nofu whatuku ma le tuku. E fio mai le ligi ave I lātou. Ma si tia I lātou. E nofu whatasi ma le tuku. O le tuku mau. Sa tānu mi aero tātu a ligi o Iesu. E le ua whai a le tuku mau na tā ofi. Oi e tutonu. Toi tu o ia le tae au o Aso Sa sa pati. O na toi fio mai o ia. E fio mai lo no malu mo lo se se. E fio mai mo le avangeru. E lia le pu. Poi mai e mo mua na toi tu o e oti o ia te biso. Yoe. E le oti te ngata o ia Kristo. Koe muri tai e whai alona whenangaro, ma tali tonu I a te ia, e whawhangu I lātou e le liki koe tuku. Ma si iti a e I lātou le langi. Ona si iti a ne leo oe maa o leo lo ola, ma soi fua pēra I le ora nei. Whatasi ma ia I le vānu nimo. Ona wāku whatasi I lea. No futuku whatasi ma le tuku o tuku. Ai leo te mata ua. Nau I lātou lama. O e o ia Keriso. Tātou I tātou. Whawhitai la upu whamalosi. Whawhitai la upu e mautu noa ai. Ni o mātou manatu a o tono masao. A o leo I a Keriso, o le tangata whau ia. O le tangata wa whamamaina. Wa whawhauina. Tangata wa whaofuina. Wa whala ei le tino pa ia le tino pa maa. Whawhitai ta maa. Whawhitai le soifua la o ora. Sa whengai o ia, le ti ngā o mai e tele. E a mātou whalogo I la upu le nei e whiwhi. Mātou lotu te tele lea, whapeane ta maawi ia la o fio. O mai te tau ara mātou wola I la upu. Tonu ai o mātou wala, sako ai o mātou tangata. Na o ea o ia Keriso. Lea mātou tuua ka mātou loo. Pesi whoke whamai le nei vai tau le lika. Pui mai I lo aina malonu. Agora lei matosi mātou, whameisa lolo ngāna whamawhana I le whaletua ma le nofu I alo ma le iyo ai. Tuma mai ai mātou la lofu tele mai ta mā.
Tolofo o Iesu Keriso le mātou le i mo le mātou whao. Māwhakaina i mātou roa ngāma pa ia. Nei, yo o le whakapau, whakapaura. Amen. Sau pirele manu sa moia kustia. Ole a foi wa ko ale au pau. Awa longo foi kinu makai lei. Ola Paulo. Wo kau le kau ale lei. Wa iku ya kia kau sinyon. Wo kau fi fa tukua. Ala Keriso. Umau ko whaia mea na polo i nai ko. O me kāku whawhele. O i kā komi au auna le ngā. A me ia rau leo mai mai. E whimai na whonga kā mori o ia ainga. E ku kene mai ku kaurani. E pa rewa kuai se ngāra o wha kai. Ai āma o kong whaima lo Filima. Sa wha pengao na whikai kunga iai na sunga koinga. Na sunga kata. Ai mai se fori pa ia o au whanga roenga kof. Te ko ai na sa levi. Kua whamalofa whikai na sunga kata. Ai ale whala e au. O lao kou ngā ruenga maha ea. Ma lao kou wha maha venga. Alele o mawai ko a while mua pa ia aina. Ai mese whare kua i a tia ma no ko au. Ai ale au ko riupi sa whatengau no ki ai ko ia aina. Lele foi wa. Olele, ai ale whare i au. E ale kua mana whamawhanga siri. Ale o whamawhanga inga ai. Ea ke lese manguia e pai o ainga ia. A ngāra mātu kakaro. Le kua e ale mpapai ala. O lo whape lao, o kui ai o lo koi whale ia. Ia whamanguiana. Ia whape lao, a sasana. Paua aia la sunga il kalkai la sunga goinga ma ia la pana wenga aia foi na wenga lo fa penal fa penai la ko ai sa albi li mai dai ku ia Sauniga sa moto foto pa malofa kai o kala a mai pa più mai su mai e mori mawinga ni ko e Sauniga foi sunga de o ia kadika ia ile ngap pa pe pa io aina e a mai a Sauniga ala wa ko la sunga de kai ma ia la pa la venga ia le a ma ku fere me ia ni mo ko ka kinga. Ya, sei kau pai foi pa io ainga ma le whanau rea. Ai ase mai malung ia ulanga te mo masang iai. Ai ase pa moi moio ni iaso. Ya, ta te ngā foi pa io le afia. O sa mia foi le whanau pa io ainga. Ya, ai ase mai malung e kari ai no kou kunga kau ma. Usai mai ulanga o le kātou whanau moi. Ka maku mo le aso a kai au whanau. Ya peo nga kusia ni pulau kalame. Ya ole kulai fit. Ole Sauniga kaiao. Whakamuri mole aiao o kāku ainga. Pasalo ko koe kuaka ni fit kaiao. Ya kape ngā sosoro mai kulana ole au whangaruenga. E whakamamai e le sunga i a kabika.
Karo aku paio aina kukele mai kukarani. A uma whamamana le pukaku I uma whamawai. O ngai ko e skulu malu ko murmuri aku le. Ingo maliu. O le sunga le wao. I unga I lunga o li opsanga. Ya, o se mako ka ke kurano ngei a pepi. Ia, kuama kua ngei aso. Ia papengama na lele kua la sunga le kaikai. Au ka na wena whaia. Ia papengama ka la wawala. Ia papengama na koe ka liwan. Tangi maina le ia le afia ia mako mako wa kua Ua whamalo whikalai loko wha kuikule. Ua whaioe ma whawhonga wa ai ngalua. O lea ua e sa umoa whawhakai. I sunga ko inga man mamarula o ngā whainga ruenga kofi. Ia le urua I sa uhinga o le sunga le awa. Ai, e se ngā le akako I le gei afiafi. Ia malo wa awa kele. Lo mi ngā whawhakai.